Slapy czamokunda, lubisz picia monatami Ade knapo to mi, aby smakował się monatami Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Slapy czamokunda, lubisz picia monatami Ade knapo to mi, aby smakował się monatami Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Slapy czamokunda, lubisz picia monatami Ade knapo to mi, aby smakował się monatami Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Slapy czamokunda, lubisz picia monatami Ade knapo to mi, aby smakował się monatami Tani na tani, nina o, tani na nina, nina o Tani na tani, nina o, tani na nina